ሰላም፣ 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 ሰላም። መርሓባ፣ መርሓባ። ሕጂ ድማ ብዛዕባ ቁንቁኛ ክንቅጽል ኢና። ቁንቁኛ። ድጉል፣ ድጉል ሓዊ means ተቐቢሩ ዝጸንሐ ባእሲ ማለት እዩ። ድጉል ሓዊ። Smoldering tension, underlying conflict, hidden resentment, lingering hostility, suppressed anger. ድጉል ሓዊ። ረመጽ ተኻዕዩ ክንብል ከለና ድማ እንታይ ማለት እዩ? ዘይረአ ጸገም ወሪዱ ማለት እዩ። ረመጽ ተኻዕዩ። Hidden rage spreading, silent anger spreading, unspoken fury spreading, quiet resentment spreading, underlying anger spreading. ረመጽ ተኻዕዩ። እሾኽ ዘሪኡልና ክትብል ከለኻ ድማ እንታይ ማለት እዩ? እሾኽ ዘሪኡልና ኣባኢሱና ወይ ኣብ ህውከት ኣእትዩና። ኣባኢሱና ወይ ኣብ ህውከት ኣእትዩና። እሾኽ ዘሪኡልና። He sowed discord among us. He caused division among us. He spread trouble in our midst. He scattered strife among us. He brought conflict to us. እሾኽ ዘሪኡልና። ውሻጠና ዝኣተወ እዩ እንድሕር ኢልካዮ ንሰብ ድማ እንታይ ማለት እዩ? ውሻጠና ዝኣተወ እዩ። ምስጢርና ዝፈለጠ እዩ። ኩሉ ምስጢርና ዝፈልጥ እዩ። He's aware of all our secrets. He knows everything about us. He's privy to all our secrets. He holds all our confidential information. He's familiar with all our hidden truths. ውሻጠና ዝኣተወ፣ ውሻጠና ዝፈልጥ፣ ኩሉ ምስጢርና ዝፈልጥ። መኣዲ ተቐሪቡ ክንብል ከለና ድማ መግቢ ተቐሪቡ ማለት እዩ። መኣዲ ተቐሪቡ። The table is set for food. The table is prepared for a meal. The table is ready for dining. The table is arranged for eating. መኣዲ ተቐሪቡ። ብኣንጻሩ መኣዲ ተላዒሉ ክንብል ከለና ድማ መግቢ ተላዒሉ ማለት እዩ። መኣዲ ተላዒሉ። The table is emptied of food. The table is free of all dishes. The table is cleared after the meal. The table is cleaned of food. መኣዲ ተላዒሉ። መኣዲ ከይተላዕለ ክንብል ከለና ግን፣ መኣዲ ከይተላዕለ ጽጋብና ከይስተማቐርና። ንኣብነት፣ መኣዲ ከይተላዕለ ኣጋይሽ መጺኦም ወይ ዝኾነ ነገር ኣጋጣሚ ገጢሙ። So፣ መኣዲ ከይተላዕለ ጽጋብና ከይስተማቐርና። Before we complete our meal and savor it. Before we eat everything and enjoy it. Before we finish our plate and relish it. Before we clear our plates and taste it. Before we finish dining and savor the taste. መኣዲ ከይተላዕለ ጽጋብና ከይስተማቐርና። ኣፍና ከይመወጽና ክበሃል ከሎ ድማ እንታይ ማለት እዩ? ኣሻብካ እንታይ ዋንካ? ኣፍና ከይመወጽና። You were so fast. That was really quick of you. You acted swiftly. That was very speedy of you. You were lightning fast. ኣፍና ከይመወጽና። ኣፍካ ኣየኽድንን እዩ ክትብል ከለኻ ድማ ንሓደ ሰብ እንታይ ማለት እዩ? ተጻዋታይ እዩ። ኣፍካ ኣየኽድንን እዩ። He's outgoing and amusing. He's friendly and engaging. He's sociable and fun. He's lively and entertaining. He's charismatic and enjoyable. ኣፍካ ኣየኽድንን እዩ። ተጻዋታይ እዩ። ብሕም ዘይብል ክንብል ከለና ድማ እንታይ ማለት እዩ? ብፍርሒ መልሲ ዘይህብ ማለት እዩ። ብሕም ዘይብል ሰብ። Frozen in fear. Paralyzed by fear. Too scared to react. Immobilized by fear. Fearful and unresponsive. ብሕም ዘይብል። ኣድራጋ ዝሓይኽ ክንብል ከለና ንሰብ ድማ ክልተ ገጽ ዘለዎ ማለት እዩ። ክልተ ገጻት ዘለዎ፣ ክልተ ልቢ ዘለዎ ኣድራጋ ዝሓይኽ። A double dealer. A two-faced person. A disloyal individual. Someone who plays both sides. A person with divided loyalties. የስ፣ እንታይ ማለት እዩ እዚ? ኣድራጋ ዝሓይኽ። ኣፉ ማይ መሊኡ ክንብል ከለና ድማ ኣፉ ማይ መሊኡ ብዙሕ ሃሪፉ ማለት እዩ። ብዙሕ ሃሪፉ። He is yearning for something. He has a strong desire for something. He is longing for something. He is hankering after something. He has a strong craving for something. ኤግዛክትሊ። ኣፉ ማይ መሊኡ ብዙሕ ሃሪፉ። ዘይመልእ ሃጓፍ እዩ እንድሕር ኢልና ድማ ዝወሰደ ወሲዱ ዘይኣኽሎ ዘይዓግብ ማለት እዩ። That he would never be satisfied. That he would never say he's had enough. That he would never reach his limit. That he would never be content. ዘይመልእ ሃጓፍ። ኣንቃዕሪሩ ዘይጥምት ሰብ እዩ ክንብል ከለና ድማ እንታይ ማለት እዩ ዘስምዕ? ትሑት ጠባየኛ እዩ። He is a humble person. He is a person of modesty. He exhibits great humility. He is characterized by humility. He is known for his humility. ኣንቃዕሪሩ ዘይጥምት ሰብ እዩ። ኣዝዩ ትሑት እዩ። ንሰብ ዝብኢ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ እንታይ ማለት እዩ? ሃንጎሪማ እዩ፣ በላዒ እዩ፣ ዝብኢ እዩ። He overeats excessively. He gorges on food. He stuffs himself constantly. He consumes food voraciously. He has an insatiable appetite. ዝብኢ እዩ፣ ሃንጎሪማ እዩ፣ በላዒ እዩ። ሓርማዝ እዩ ክንብሎ ከለና ንሰብ ድማ እንታይ ማለት እዩ? ኣዝዩ ግዙፍ ፍጡር እዩ፣ ዘይጉነጽ ፍጡር እዩ፣ ኣዝዩ ግዙፍ እዩ። He is a massive being. He is a huge creature. He is a gigantic figure. He is an enormous entity. He is a substantial presence. ሓርማዝ እዩ፣ ኣዝዩ ግዙፍ ፍጡር እዩ። ጥይት እዩ ክንብሎ ከለና ድማ ከም ጥይት በራሪ እዩ ማለት እዩ። ጥይት እዩ ክንብሎ ከለና ከም ጥይት በራሪ እዩ። He is as quick as a bullet. He moves like a speeding bullet. He is as swift as a bullet. He is as fast as lightning. He is as rapid as a bullet. ጥይት እዩ፣ ጥይት እዩ፣ ከም ጥይት በራሪ እዩ። ኣንበሳ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ እንታይ ማለት እዩ? ንሰብ ኣንበሳ እዩ፣ ብርቱዕ እዩ ወይ ድማ ሓያል እዩ የስምዕ። ኣንበሳ እዩ። He is as powerful as a lion. He is as mighty as a lion. He is as fierce as a lion. He is as robust as a lion. He is as strong as a lion's roar. ናይስ። ቪድዮና ኣብዚ ወዲና ኣለና። ሰሰናዩ ጠጥዕሙ ንዓኻትኩም። See you in the next video.